thlirtu zawng zawngte leng un, bawn un, in zavaiin chibai kan han bûk cheu a ni. Hei zanin ah hian i pâkna kihoi hun, fakna rimawi hun kan rawn hmang dawn a ni a, Manipur area aṭangin a ni a. Hei hi keini hi Mizoram Presbyterian Church Synod Manipur area aṭangin a ni. Tichuan hun a rei lo zawk nan inhmelhriattirna tawite kan ṭhian dun in kan nei nga, a hmasa in kei hi Reverend Nicky Lalremmawia, New Lamka bialtu, pastor ka ni. Le ani hi Central KTP, Central KKP ah kan leader ni mek a ni a, introduction han nei sela. Reverend C. Lalrinliana ka ni a, Kangvai pastor bial, bialtu pastor ka ni. Zanin ah hian in thil hrang hrang ti tur kan nei a, Pathian fakna la sak khawmte, tin, kan pahnih hian in kan rawn sa zel ang a, solo pahnih a awm bawk ang a, tin, Christian hlabu mi kan hla neihte, kan sak lar loh, kan sak tam vak lohte panga vel kan rawn thlang chhuak a, chungte chu a zirna ni pah fawmin a sak khawmna kan nei ang a, tin, kohhran inkhawm, worship service a kan tih atana ṭha kan tih loh turte leh zaipawl chungchang a kan tih tur leh kan tih loh turte thlengin zanin ah hian kan sawi ho dawn a ni. Hmasa in Pathian fakna hla, Chibai ka bûk a che tih hla sa a ni. Kan zinna he lei hi zawng, lungngaina mun mai lo ni, lim ni lo thleng ṭhin ma se, ṭha ni in kan khan leh ṭhin, lungngaina leh manganna ten min chim buai lai ni hian, tu hringnun emaw lungawi ngai le. Hringmi nun a thleng ṭhin hi, kan rel le ruat a ni lo, Jakob a Pathian ngei chu ro min relsaktu a ni. Kan puithiam Khrista zar a, ama chu kan Pa a ni. Hmangai tawp lo a hmangaitu chu. Chibai ka bûk a che, i ma a kan lo kun e, fakna ka hlan a che. Ka thiamna theina zawng in lungngai ni lo thleng ma se, lim lona kâr pawh ni se, nang fak zel che hi ka duhsam ber a ni. Aw unau, i dawn ngai em, hringmi kan lo pian chhan hi, a siamtu chibai bûk a, a ropuina tâklang an, ama tân a inhlan a, a hnena inpumpêk hi, a rong chawk bawltu kan lo ni e. Chibai ka bûk a che, i ma a kan lo kun e, fakna ka hlan a che. Ka thiamna theina zawng in lungngai ni lo thleng ma se, lim lona kâr pawh ni se, nang fak zel che hi ka duhsam ber a ni. Nang fak zel che hi ka duhsam ber a ni. Nichin khan kan lo sawi kim chiah lo a, ATC Male Voice-ah pawh Mi Nu Kan Deng Dawn tih ah khan soprano nalh tak satu zingah khanin a tel nghe nghe a ni e, a lawmawm khawp mai. Tunah hian hla kan sak rual hianin biakin chhung Pathian fakna hla kan sak te khang kha siam that ngai lai te awm mai thei a, kan tih tur kan tih loh te, kan tih lo tur kan tih te awm mai thei a, kha kha inkawmna, holim kawmna kan nei dawn a ni. Kan hriat angin hei Reverend Nicky Lalremmawi hi Synod Choir-ah te lo tel ṭhin leh ATC Male Voice-ah pawh thei tawp lo chhuah a, lo tel ṭhin a ni a. Chuvang chuanin a sawi hi chu a dik a ni tih kha kan hriat hmasak pawimawh awm e. Hei Pathian biak inkhawm hi han lut nghal tawp mai la, Pathian biak inkhawmah hianin thil tam tak kan ti a, Pathian fakna hla kan sa a, kan saknaah hianin thil chi hnih a awm a, chu chu lengkhawm leh solfa hla a ni. Tah chuanin lengkhawm leh solfa hla hi a bak hi chu kan sa vak lo va, khuang te nena zai ṭhin kan ni a. Chutah chuan lengkhawm leh solfa kan saknaah hianin eng hi nge sak tam ṭha ang? Lengkhawm hi sak tam a ṭha zawk kan i ti nge ni? A nih loh leh solfa hi sak tam hi ṭha, solfa hi ṭha zawk i ti kha, i ti em? Tih lai kha hriat a chak awm a, eng nge sak tam ṭha zawk ang tih kha sawi thei em? Nia, kohhran inkhawmah hian solfa leh lengkhawm hi a buk tawn lo thei lo ve bawk a, engpawh ni se, a tawi zawngin an ti thei zel chuan a ṭha ang a, kan hlim dan boruak leh kan kohchuam thlarau nun a zir khan solfa sak hun te pawh chu a awm bawk ang a, lengkhawm han sak tui viau hun te pawh chu a awm thei tho bawk ang a, inkhawm boruak a zirin kan hlim dan a zir zel khanin lengkhawm solfa hi a pawimawh a, Pathian fakna a nia a pawimawh a ve ve a, chuvangin lengkhawm sak a han tui lo emaw solfa sak a han tui lo ang chi kha chu rawngbawltu puitling lo zia a ni ve thei tho mai a. Chuvangin engpawh ni se, a comparison a amah hetia han khaikhin ai mah chuan ka rilru a lo lang tak ah chuan lengkhawm sa thei a nungdam a ka awm hi, solfa zai thei a nungdam a ka awm hi, Pathian fak chawimawi thei a ka awm hi, a eng hla pawh hi sa ila nuam takin ka sa thei ang a, ti a kha rilru ah chuanin a awm lian ang reng. Lengkhawm leh solfa chu pawimawh ve ve mai a. Ti rual chuan tunai sawi ta ang khan, hei hi sak tam zawk tur, hei hi sak tam lo zawk tur tih kha awm chuang lo sela. Amaherawhchu eng pawh kha sa ila tui tak khan sa thei zel ila. Hmun ṭhenkhat ah te chuanin lengkhawm sak a, solfa kan sak tam lutuk avang a ti tau ten awm a, a nuar te khan awm ṭhin a, khatiang kha chu ni lo sela. Eng hla pawh sa ila tui tak a sak theih kha a pawimawh in ka hria a. A nih leh hla thlan chungchang ah hianin solfa hla leh lengkhawm hla thlan hi khawi nge hi nge thlan tam zawk ṭha ang? Tuna i sawi ang tho khan a boruak a zir kha a ni zel tho em? Ni zel deuh mai ka ti kei chu maw, kan thlan a pawh kha maw. Kan hlim lai leh hlim lo lai, hlim lo lai ti la, hlim lo tak tak chu awm chuang lo ang a. Khalai a hla thlan thiam kha a pawimawh in ka hria a. Tirna kan lam lui lui lai a chairman in a solfa hla un tak mai a rawn thlan kha chuanin inkhawm boruak kha a ti chhe ve vek thei mai in kan hria a. Chuvang chuanin hla thlan pawh hi inkhawmpui kikhawppuitute hi a pawimawh khawp mai ti lai kha a hmasa in kan sawi duh a. Tin, hla hi hei hla thlan chungchang ah hian naupang ka ti, hla thlan chungchang ah hianin hla puitute'n an thlan a awm a ni. Thlansa neiin an rawn kal khawm a. Khuangpute pawn a tun thla chu ka hla pui, ka kikhawppui a ni a, hla puitu ka ni a, chuvang chuanin tun tak ah chun zia hla panga hi sak ka duh a ni, a hung ti a, a hung thlan, a hung tel sa kha um thei a ni. Ahiloleh, chu chu nge ṭha ang a, mipi in a hla tel kha khawi zawk hi nge ṭha ang? Mipi in a, mipui in a hla thlan kha kan sak ve tur tho a ni em? Ahilo chuan, ahiloleh, hla puitute'n an rawn thlan sa chauh kha kan sa dawn tih lai kha eng nge i ngaidan? Inkar kha. Nia, mipui hla thlan hi chu ṭan hma hun deuh hi ni mai maw ka ti tawh. A chhan chu kan han ṭan a, khuangpu in a thlang a, chairman thlan. Chuan a chang hi chuan sermon tawp ah thuhriltute'n an han thlang ve leh tho ṭhin bawk ta. Engpawh nise, khuangpu chu a lo in ready tur a nia. Solfa heti zat hla, solfa kan lo tui viau chuan solfa heti zat hla hi ṭan hma zawng zawngin emaw, lengkhawm nena a inchawhpawlh tawkin, ching al sa um, inchawm mawi tawkin kan sa ang tite pawh kha a lo in ready lawk chu ṭha a. Mahse nichin a kan sawi ang khan kan inkhawm thlarau nun a boruak a kha khuangpu hi chuanin, ti mai ang kha boruak a kha, ngaihtuah chungin maw, thlir chunga, hla a sakpui ah kha a poimaw ka tia. Chuvangin kan han lut, ṭan tir aṭangin solfa sak zan tui tak te pawh a awm thei a. Chuanin lengkhawm tui tak te pawh awm thei. Kan thlarau, khawm, inkhawm thlarau a kha boruak a zir zel a, hla kan thlan thiam a kha khuangpute hi a poimaw khawp mai ka ti. Tunan solfa panga te, paruk te lo thlang se, kan zai boruak a lo hlim viau chuanin lengkhawm lampang a lo tlak nat viau chuan lengkhawm hla te maw pawh kha han mix in kha lam te pawh kha kal hre lo ta se. Kan inkhawm boruak hlim dan a zir a nia ka ti. Kha kha kei pawh ka pawm dan a nia. Chumi piah lam ah hla puitute chungchang a ka gen nop khat chu, hla puitute hi an tlai tur a ni lo, vai gei tur a ni lo ti lai hi ka pawm nghet tlat mai a nia. Mizoram kan sawi lo thei lo a. Mizoram ah te pawh a tam tak khu chu dar hmasa first bell ah hianin, kochuam upate leh inkhawm puitu, kikhop puitu leh, hla puitute hi an kim vek tawh ṭhin a ni. An kim vek a. Chuan dar first bell a ri zo chiah kha hla puitu in hla ṭan ṭhin a ni. Tin, an nei, an ti, kan veng ah pawh khuan kan ti a, kan ti ṭha deuh chu hla puitu kha a hman lo awm thei a ni. Khuangpu kha hman lo awm thei a ni. Kha khan ever ready a lo inring reng tur kha pakhat hi an lo poimaw ve lutuk a maw. Entirnan, a va, hei min lo vuak chhuak mai ti a, ti a va sawi hman si lo kha. Mahse, khatia khuang awl reng a um kha a thil awm thei a nia. Chuvang chuanin, khuangpute zing a mi hi chu, pakhat hi chu ever ready a kan awm ve hi a poimaw maw ti te chu, mi rual chuan a um a. A hla puitu rawn kal lo chang a lo va, kha mi chance kha lo la a lo vua nghal mai thei tur a kha maw. Kha kha kan poimaw in ka hria. Khan eng nge khuang chungchang khan ngaidan dang i nei em? Ne, tun ei sawi kha dik chiah. Ne, a spare, a spare ti mai le ever ready deuh maw. Khuangpu a hian lo um a ṭha a ni lo pawn khuangpu i sawi ang khan kal hma em em tur a ni mai ni. Dar, biakin dar hmasa rik rual chuan ṭhut hman ngei tur a ni. A lo ṭhu hman ta lo a, tu emaw in a kan upa zing a ti ma committee zing ah te lo theih lo in midang vaw tur an awm si lo a, kan kohhran kochuam upa ten emaw an lo put hman chuanin kha kha chu thil zathlak te pawh ni mai thei. Chuvangin kan chanvo thla a, kan mawhphurhna duty a nih chuan hma tak a kal kha a ṭha a, Lal Isua hrim hrim pawh, Lal Isua han en hian hma tak zel a ni, vantian tih zel hi awm a, chuvangin engkim ti hian rawngbawltute chu hma tak a kal zel a kha a poimaw ka ti. A poimaw khawp mai chu chu. A nih, khuangvuak chungchang ah hian hla hruaitu hi kohhran tak hi kan inang lo a. Hla puitute hi kochuam committee a guat an awm a. Chuti rual chuan kochuam committee in a ruat lem lo. A ṭhenkhat chu chowkidar in a, chowkidar mawpuakna koi mai te pawh an awm a. Tin, a hman hman, a kal hma hma in a vuak te pawh awm le a. Hei hi, hemi kan kalphung ah hi, hla puitute hi, Kochuam committee-in a ruat hi a fel fai mai em, a nih loh leh a phur phur a, eng nge thingtlang lam ah te'n harsatna a um a ngem, a nih loh leh khuang vawtu tur, hla puitu turte hi tute nge ṭha ang ti lai kha, engtia ti nge ṭha ang, kohhran committee-in a ruat kha ṭha ber em ti lai kha, eng nge ngaidan le? Ni, kohhran committee-in a ruat thlap hi chu a him ber mai maw. Kum tawp committee vel ah te pawh a ti awm mi hi chu kohhran committee te hian kan sawi ho a, an rawn thawh mai a. Tahan a ṭha tur awm chi kha chu an ruat mai a, biakin chhung chu inkhawm hi eng nge a urhsun tur a ni a, chuan kan serh thianghlim bawk a, chuvangin a na zawngin a duh duh a khuang lo vuak hi chu rem lo a, kochuam committee-in a ruat ngei in a vaw tur a ni. A vuak thei lo a nih pawn nichin a kan sawi tawng khan a hma a khuang pu kochuam committee-in a ruat thla hmasa an lo ruat tawh te pawh a inpai zawn thei a ni maw. Ka hman dawn lo a, nang lo ti rawh ti. Chowkidar in a khuang vuak han ti hi chu a hah lutuk ang a, biakin enkawlte ngai sia, a ni mawhphurhna chu a ni lo deuh em aw. Chuvangin khuang vuak hi chu chowkidar lamte chuan lo hahdam rih sela, lo awl rih sela ka ti kei chu maw. Naupangte pawh Sunday school ah lo inzir phawt se. Zir phawt se. Maw. KKP ah te maw, ti chho phawt se maw. Chuan elo, an tih ṭhin pakhat chu, zaihruaitu committee hi sub committee, kohhran committee, sub committee hnuai ah zaihruaitu committee hi an awm ṭhin a, hun ṭhenkhat ah chuan. Chuang ho chuanin zaihruai hna kha anmahni mawhphurhna an dah a. Entirnan infuih thar an ngai ni pawn zaihruaitu committee kha a infuih thar mai a. Entirnan an ruat kal lo te pawh an awm thei a ni. A leh khan kohhran committee a upa pakhat chairman a hnuai ah khan zaihruaitu sub committee kha an awm ve ṭhin a. Seminar a ngai ni pawn seminar an nei mai a. Tin, training a ngai ni pawn anmahni kha training an nei mai a. Kha kha, hei kohhran tin hian, kohhran tin hian nei thei la chu a ṭha awm mang e ka ti a, zaihruaitu committee hi. Entirnan a kohhran inkhawm ah khan kan zaihruaitute kha hla sak theiloh tam tak kha an lo nei mai thei. Khangte kha a zirna hun atan ten, zirna hun te siam a ti khan an zai ho mai a. Khatiang khan zir hona hun te kha an siam kha, ni leng in ten zir, tlai chaw ei khawm pah ten an zir mai a. A ṭha ang reng khawp mai a, hetiang hi kan kohhran kalphung, kan kohhran ti atan hian a ṭha viau ang em aw ti chu ka rilru ah chuan awm deuh bawk a maw. Ei khawm kha ṭha lo. Han ei khawm kha thlarau lampang ruai bak ah tisa ruai hi han ti ve deuh mal mal bawk i la inpawlna te a tam deuh a. Kochuam committee na tuna i sawi ang khan, khang committee peng hrang, sub committee peng ang kha kochuam committee ṭang tho a ruat a ni ṭhin a. Kha kha chu a him tho ka ti maw. A ṭha. A nih, hei, kan hla sak reng reng hian in solfa hla pawh ni se, lengkhawm hla pawh ni se, khuang pahnih hi an hmang deuh ziah mai a. Solfa hla pawh hian in chang chuan khuang pakhat chauh hmang lo in khuang pahnih deuh kher kha kan vaw ṭhin a. Hei hian in a ṭha zawk a nghawng a ni em, thil a effect kha thil ṭha lo zawk a awm thei em? A nih leh, hei hi ti dan tur ve reng a ni em? Solfa chuan khuang nih hi a inrem lohna a awm em ti lai kha eng nge le, eng nge ngaihdan le? Solfa a khuang kan vuak hi chuan a beat bar ah chauh hian in vuak tur a ni a, chu chu keini kan Presbyterian kochuam kal dan leh kalphung pawh a ni hrim hrim a. Fellowship khuang vuak hi awm ve a, a ṭul lo a nawn hei sipai khuang vuak kan ti mi, pariatna khuang an vuak nawn ang hi. Heng hi chu lengkhawm ah te chuan in a thluk a lo awm chuan khami ah kha chuan khuangpui pawh a kal mai a. Mahse solfa chuan Lalpa i rawngbawl a min ko hi ti tak kha, khatiang tak te kha. Khatiang a va clear vel kha. Clear kha. Khai, i clear lo hram te ang u biakin chhung ah chuan kan inti ni se la maw. A vuak ah chet chet khan in solfa hla hi chu vaw thei la. Chuan khuang pakhat hi hmang thei la. Chu chuan solfa hla pawh hma min sawn tir ang a. Tin, khuang, lengkhawm hla hi khuang pahnih hi chu a ngei ngei tur ang kha a ni ve a. Mahse, Mizo history, hmanlai history ang ah kan sawi khan, lengkhawm seminar kan nei voi khat an sawi chu, kan hlimna, hlim buaina ti la, kan hlim sanna hi khuang hnih, khuang pahnih kan lak lut ṭang chiah in hlimna nasa tak hi kan nei a ti. Ama chuanin khuang khat tho khanin lengkhawm hla khan lo sa ṭhin a. Mahse khuang pahnih hi kan lak lut ṭang khian kohhranah hian harhna nasa zawk hi thleng e te an ti a. Thil ṭha lam pawh a lo a ni mai thei e. Tikhanin khuang, tin kan buaina chu solfa hla khuang hnih kan sak hian solfa ni si lo, lengkhawm ni si lo hi a rawn chhuak ṭhin a ni. Tuilai rap deuh kha. Tuilai rap kha. Inkar farak deuh kha. Kha kha awm tlat mai a. Chu chu, chumi tibona tur chuan lengkhawm a nih chuan lengkhawmin sa mai la. Maw, solfa a nih chuan solfa-in sa mai ta ila. A ṭhain ka hria a. A thlarau lampang kan han tih kha, kan sawi thei lo, thlarau hnathawh chu a ropui, tumah kan sawi thiam lo. Mahse, khami karah khan dik taka lengkhawm a nih chuan khuang hnih, solfa a nih chuan khuang khat. Khami kan sak khan hmasawnna kha, improvement kha keimahni ah khan a lo awm ve khan biakin zai te maw, kha kha a ṭha ve hrim hrim ka ti bawk a. A ṭha khawp mai. A nih, khuang vuak danah hian zakau hawk hawk a vuak hi nge, engtiang hi nge kan vuak dan tur lai hi min han hrilh teh. Kha a khawi lai hi nge vuak tur a, a kut hian engtin nge kan vuak ang, engtin nge kan tih dan. Hmanlai kha chuanin khuang hi a fawng hi awm lo a, kut khan an beng mai ṭhin a, tian khan an ti mai ṭhin a, hlim em em tho mai a. Tunah chuan a tiang, kut tiang, a tiang deuh hi kan nei a. Engtia vuak tur nge, a zakau hawk hawk mai heti rik thuai thuai kha nge ṭha ang a, eng hi nge ṭha ang? Ni e, pawimawh khawp mai. Khuang vuak hi kan ban rek, hemi kan ban rek, a wrist hi. Hei hi badminton chu ka thiam em em chuang lo a. Mahse badminton an khelhna wrist hemi chakna hian hei hian duh tawk a muangin, duh tawk a ringin, duh tawk a rangin, hei hian a control vek thei a ni. Zakau hawk hawk ah kan han vuak hi chuanin a rhythm hi music ah chuan, rimawi ah chuan a pawimawh ber chu a rhythm kha ni, a tempo kan ti kha, rhythm kha a pawimawh ber a, khami tempo a rhythm kha vawng turin zakau hawk hawk a kan vuak hi chuan a harsa a, a lo hahthlak a, kan peih rei lo ṭhin a maw. Chuvangin zakau hawk hawk ni loin hemi kut ban rek, hemi chakna hmang hian tunah chuan kan changkang tawh, hmanlai chuan an chum chilh a, an beng a, kha kha chu zakau lo kha chuan a thei lo mai thei. Mahse tunah chuan tiang a awm a, kha kha chu tiang thiam taka kan vuak chuan kan hahdam tel, zai a chawi bawk ka ti. Pawimawh khawp mai chu lai chu. Kan khuang vuak dan ah, khuang lamah chuan duh tawk ta ila, instrument dang hi han sawi ta ila. Kan biakin ah hian tunlai ah chuanin biakin lian deuh leh khawpui lamah chuanin keyboard te kan han la lut ta a. Hun ṭhenkhat ah chuanin keyboard mai duh tawk lovin seki te kan la lut zel a. Chuan seki bakah ṭhenkhat ah chuanin guitar te nen, bass guitar te nen, hun special program angah phei chuanin, special program angah phei chuan drums te thlengin an la lut mai a. Heng hi kan musical instrument ho hi han lak luh dawn hian kohhran committee in a phal chin hi nei a ṭha em? A ni, kohhran committee in a engmah sawi lo a, khatia kan lak luh, kan duh duh kan lak khan kan Pathian chibai bukna, hla chibai bukna kha a zawmna kha a bo ve thei ngem tih kha rilru chuan awm a, eng nge hemi chungchang hi ni ngaidan? Ni, kochuam committee in an rem ti chin bakah biakin chhung ah hi chuan kei keyboard leh khuang hi a la tawk rih viau em aw ka ti. Chu chu biakin, eng nge, inkhawm zai bik maw, a ti mai la, a nghet a dah tur angah chuan kei chu a ṭha ka ti a. Chuan bakah bass leh instruments dang kha chu, musical instruments dang kha chu eng emaw special occasion vel a khanglai pawl ten an lo duh, an lo la lut duh ni chuan kochuam committee in rilru zau deuh pu ve se, khami special ah kha chuan an la lut mai ang a, khatah kha chuan buaina awm lo ka ti a. Chuvangin keyboard leh khuang kha chu a nghet a, ti ah rih chuanin a la fel fai rih em aw ka ti. A tina kan la lut duh a, kan hmang duh a, zaipawl ten kan hmang duh nih chuan kohhran committee hriatpuina zel chu a ṭha in ka hria, keima ngaihdan ah chuan. Zanin chu Pathian ni zan ni bawk a, drums ka vaw châk riau mai ti a, mahni duh thu a, phur avang a, inkhawmna drums run chawi lu ringawt kha thil dik a ni thei lo in ka hria. Chuvang chuanin kohhran committee hriatpui zel a kan lak luh te pawh hi a ṭha a. Hei khuang hi hmanlai te kha kan sawi ṭhin a, hmanlai chuan khuang hi khuang pawh kan hmang ngai lo kha a ni a. A ṭhan chu zu leh sa te nena tihpawlh ṭhin a nih vang khanin khuang pawh kha biakin a han lak luh kha phal a ni ngai lo va. Amaherawhchu khuang kan lak luh aṭang khan Pathian Thlarau Thianghlim awmpuina leh a hlimna te pawh kha rawn thleng a ni a. Pathian malsawm tak a ni hria khuang hi chu a tel ngei ngei tur i niin kan hria a. Amaherawhchu a dang, chhepchher dang ti mai la, guitar leh bass tih te hi chu a pawimawh tho na chungin keyboard hi a hun tawkah ngaih mai a ṭha in ka hria, keyboard leh khuang hi. Keyboard leh khuang hi, keyboard pawh thiam lo chung chunga tum kher tum loin, kan thiam lo a nih kha chuan tum lo mai la, zai kha ti buai ve vek thei mai a, chuvang chuanin inzir kha a pawimawh a, thiam tur chuanin, chuvang chuan khuang leh keyboard hi a tam ber a. Tawk viau ni ka ti tawh. Khuang phei chu kan tradition, kan culture ah hian a bet tlat avang hian khuang an rik tawh hi chuan thlarauin kan sawi thei lo, amaherawhchu thlarauin nasa takin kan zai, biakin zai leh keimahni chu min pawl tih chu mite thinlung ah a tla a, kan han lam lawp lawp a ropui ka ti. Mahse kan han lam lawp lawp chu a ropui, chutih lai kar ah chuan a ropui kar ah chuanin kan keimahni sentiments, kan culture, kan tradition a bet tel tlat bawk khan keimahni hi min ti phur leh zual ve thei tho in ka hre deuh. A dik chu. A nih chuan instrument hi kan han keng lut dawn ta, keyboard chu kan han keng lut ta ni, biakin chhungah chuan tum kan han tum dawn ta a. A nih chuan a volume a rin zawng hi eng hi nge ṭha ang? Khuang te pawh a rin zawng hi eng nge ṭha ang? Vuak vak vak mai kha ṭha em nge? A nih loh leh zawite a vuak kha a ṭha nge? A rin zawng a hi, a ngaih zawng a, ti ngai chu, a ngaih kha a pha em tih lai kha. Eng nge ngai ta? Nia, khuang vuak rin zawng hi kan sawi tawng khan, zakkau hawk hawk a tih hi chuan control hi har ve a, kan ban rek a kan tih hi chuan mipui inkhawm a zir te pawh a ni thei tho a, bakah kan sawi ang tho khan thlarau a rawn tlak ṭum a awm ve ṭhin a, mipui zai hlim dan boruak a zir khan maw. Khami ah khan lengkhawm an han tih phei hi chu, camping kan han tih phei chuan a volume kha chu han ring ṭha viau mahse, mipui kha kan hlim a, kan phur a, mahse mipui inkhawm kan tlem a, kan phur vak em em loh lai a, a ram reh au han vuak ngek ngek mai ang kha chu, a hahthlak thlawn mai mai em aw ka ti a, Thlarau Thianghlim pawh hi han nawr chiam a lo thleng thei pawh hi ni lo a, Thlarau Thianghlim chu kan inkhawm thlarau boruak hi chu a tla chawp in a hriat ve, a rawn thleng ve ṭhin. Chutah chuan keyboard ri te pawh hi kan sound system a ṭhat dan a zir in a bengchheng in a ngaihnawm thei a. Woofer ṭha tak nena keyboard kan play chuan mawi takin, biakin ah chuan keyboard insawn a hun a ni lo a, hla kan han ti te hi khawi sir a emaw han tih kualna chu a ni lo a, a music piece a kha play tawp ila, chu chu a him ber a. Chuan bakah eng ang volume pawh lo pe ring ila, woofer ṭha tak nen, sound system ṭha tak a awm chuan a ring poh leh a ngaihnawm, a bengchheng lo, mahse sound a ṭhat lutuk lo chuan bengchheng a kal thei tho. Kan senior music instructor ṭhin pension ta, Pu Romawi khan a sawi a, mipuite Pathian chibai bûkna an zai thawm ahi ring ber se, ngai ber raw se. Music instrument hi chu khami hnung, khami mil khan in adjust mai thei a. Mipui zai hi Pathian fakna hla, Pathian an fakna ri ahi ngai ber se, ring ber raw se. Chu chu midangte'n an hriat tam ber ni raw se ti kha a sawi dan a ni a, ka pawm zawk tak a ni a. Keyboard ring lutuk te maw, khuang ring lutuk, mihring zai hriat mang lo kha um thei ve in kan hria a. Chuvang chuanin khan mihring mipui zai hi theihtawp suah kan zai erawh chu kan mawphurna a ni thu in ka hria a. Theihtawp suah ring taka kan zai hi kohhran inkhawm tinuamtu, kohhran zai tinuamtu a niin kan hriat chu lai te chu kan bel leh duh a ni. Aw rawl tawpin maw, Pathian fakna chuan ui lem lo ila maw. A nuam ber maiin ka hria. A nih leh keyboardist ah hian, keyboardist tana pawimawh hi eng nge ni ang? Nang keyboardist i ni bawk a, keyboard thiam i ni bawk a, eng nge keyboardist rawn, hei, nei thar tur, keyboardist thar te pawh kan kohhran hrang hrangah kan nei mai thei a. Eng hi nge anni tana hriat tur ngaihnawm deuh deuh han hrilh tur te i nei em? Ne, music hi chu thiam ber hi chu a um theih lo ang a maw, zir tawp pawh hi a um theih lo ang a maw. Music chu ti hian zir reng hi a ngai a, thiam ber hi a nih theih lo. Amaherawhchu kan sawi ah hian biakin zai lampanga keyboardist te tana hriat tur pawimawh a ka ngaih chu kei Christian hlabu hi, hei hi Christian hlabu kan nei hi a ni a. Hemi hi thiam taka kan tum theih chuan a umzia chu a chord pawh buai lo va, ti hian kan tum theih vek hi chuanin hmasawnna ropui tak keyboardist chuanin kan nei ngei ngei dawn a. Chumi a ti thei tur erawh chuan music school te pawh a ngai ang a, mahse kal thei lo te pawh an awm thei a. Chung avang chuanin a thiam tute emaw kan bial chhungah kan rawngbawltute a nih loh leh kan area chhungah a thiam te pawh kha kohhran ten ruai ila, sawm ila maw, a nih loh pawn keimahni'n zawt peih ila. Kei chu ka tih danah chuan keyboard te reuh te hian ka zir ṭhin a, chumi ah chuanin eng nge, keyboard an kalh hnan tawh, property in charge pawn a kalh hnan tawh hi zingkar a na chahbi te ka zu dil a, mi'n an hria ang tih ka hlau a, headphone ten ka vuah a, tahanin ka zir ṭhin a, kan afford lo avang khan chhungkua in maw, tahanin kohhran tan chuan ka tia, theih tawpin ti khan ka zir a, conductor te pawh ka zawt a, solfa ka zak lem lo, kei aia naupang thiam an awm pawn ka zawt mai ti khan. Chuvangin kohhranah chuan keyboardist in ka awm ṭhin a, KKP ah pawh nuam ti takin tun thleng hian chumi chuanin Pathian tana ka inpekna kha ka vei ngawih ngawih a ni maw, taima taka tih erawh chu a ṭul ve ka ti. A nih, keyboardist an sawi ṭhin chu transpose uar deuh hlek, keyboardist ti hi kan nei ṭeuh mai an ti a. Eng nge hi ngaidan, keyboardist ni lo hi a ṭha em a nih loh leh, C an tum thiam chuan a ṭha ve tho lo man le. Hiti nge, keyboardist ni lo hram kha a ṭha zawk em, eng nge la han? Nge, kan lo tum C key ringawt hianin lo tum ta viau ila, khawi ah emaw rawngbawl in kal ta ila, piano te lo hung ta se, transpose theih tawh dawn miah lo a. Khatah khanin a kidum te kha hmeh chho kha ngai tawng a, kan lo chhuan ve em em kha a tiang ah, a nuam lo thei viau dawn a. Chuvangin C ringawt lo hianin a kidum hi hmeh hianin C ai pawh hianin nuam zawk leh awlsam zawk hi a tam a. Chu chu thiam tum hram chuan hmasawnna a ni dawn. C key ringawt chuan hmasawn lo na ni ve deuh a ni. A ni khawp mai. C chauh han thiam mai chu maw. A D te pawh khan zai thei ve ila, D sharp te pawh zai ila maw. Kha kha poimaw in ka hria. A nih, hla kan sak hmain pakhat chauh, hla chang sawitu hi inkhawmna hian kan nei deuh vek mai a. Hla chang sawitu hi, solfa hla pawh hla chang sawi kan hria a, lengkhawm hla pawh hla chang sawi a awm a. Hla chang sawi chungchang hian eng nge ngaihdan i nei a, kan ti luktuk deuh e. Hla chang sawi hi chu ti lo deuh pawh ṭha e i ti nge? Kan hla chang sawitu hi chu awm zel hi ṭha e i ti nge, eng nge he lamah hian ngaihdan i nei em, hla chang sawitu ah hian? Hla chang sawitu hi an poimaw a, kan sawi leh sawi hnu inkhawm a hlim a, nuam kan ti a, kan phur viau ṭum chuan hla chang hriltu hi chu, hla hriltu hi chu awm se chu ṭha ka ti. Mahse, chuti ni lo a, inkhawm service tina kan hril vek erawh hi chu a ngai lutuk lo em aw, ka ti deuh a. Hla chang sawi pawh hi, hla hriltu pawh hi a ki a ngai ve tho a. Mi nazawngin a han tih tawp khan inkhawm zai pawh hi ti nuam lo zawk em aw ka ti a, ti kang lo zawk thei ka ti a maw. Chuvangin mi leh so maw. Mi ki ni lo chuan so ki ang khan maw, khang khan hril hi a ngai a. Chuti ni lo a, do ki ang ten han sawi chuan zai kha a kang lo ve thei. Nisin Jesu ka lungthim in hepi tia tia in ka. Nisin Jesu ka lungthim in a ti ngai tina ni maw. Nisin Jesu ka lungthim in a ti kha chuan. Nisin Jesu ka lungthim in a ti kha chuan a ngai, eng nge ni, zai kha nuam tawh lo ni tawh. Nuam lo ve ve, lam pawh a ti nuam lo vek thei maw. Nisin Jesu, mi so, nisin Jesu ka lungthim in a ti ngai ta maw. Nitin Jesu ka lungthim in hepi tia tia a ni lo leh, nitin Jesu ti kha maw. A dik chiah kha kha. Ni ke he, hla chang sawitu, hla thuhriltu hi an awm hi chu ṭha ka ti a. Chuti rual chuan in ti common vak hi ṭha ka ti lo a. A chhan chu positive points leh negative points a awm a, negative points ah chuan hlabu kan keng pei lo a ni. Hlabu kan keng pei lo a, kan chawi pei lo a. Hlabu i chawi pei lo chuan hla i thiam lo a. Hla i thiam lo chuan hla i tui thei lo ni. Hla i tui lo chuan solfa chu thiam ngaina awm lo ni. Chu tak chu ni, hla chang sawitu chu kan hla, kan hlim a, kan lam hi chuan, lam a, heti kan lam lui lui hi chuan a poimaw lutuk. Mahse, solfa hla kan sak te a, heti a beat leh bar ti vel a kan sak a, khuang khat a kan ti lai hi chuan in, an poimaw kher a mawn le aw ka ti hla chang sawitu hi maw. Chhan chu solfa kan en vek a. Tikhan a tenor chuan a tenor a rawn sa a, a bass chuan a bass a rawn sa a, contralto chuan contralto. A nuam tak a na sak thei ni. Hla thuhriltu an awm awm hi, kan senior music instructor te phei chuan in an phal lo reng reng solfa hla hian. Tin, lengkhawm hla pawh hian an duh dan phei chuan in tlar khatna first line hi sawi sela, second line hi sawi lo in third line hi sawi leh se an duh chauh ṭhin. A vai a sawi hi an duh lo reng reng. Eng nge awmzia kan tih chuan, hla thusawitu hi, hla chang, hla thuhriltu ho hian in, inkhawm chu zai chu a ti nuam deuh meuh mai a, chuti rual chuan zai an ti nuam lo ve tel thei bawk a ni. Ti lai kha kan hriat a ṭha in ka hria. Tin, kan tui lo chung chung a, kan hla pawh, lam pawh kan awm lo a, zai pawh kan awm mang lo a. Hla chang sawitu, hla thuhriltu a tui avang a, hla voi thum voi li nawn te kha awm thei ni. Chuvang chuan kha heng ah hian kan fimkhur a ngai khawp mai. Tin, mithi in ah phei chuan in, hei, mithi ah phei chuan hla chang sawitu hi nawn lo hram se ṭha ka duh a. A chhan chu mithi in ah hian a vuina inkhawm ah te, a ṭhen chu ruahsur hnuai te kan kal khawm a, a ṭhen chu nisa hnuai ah te, a khenkhat chu vawkcha in bul ah, namse deuh bul ah te kan ṭhu a. Tin, a ṭhen te chu hman lo chung chung in vuina inkhawm pang ham ham duh kha kan awm thei ni. Chun, chu bak ah a boruak awm vak lo a, nawn a, han sak nawn leh hram zel a kha, nawr vak kha maw. Hei hi thil awm thei a ni a. Chuvang chuan hla chang sawitu, hla thuhriltu hian a boruak kha a thlir thiam a poimaw khawp in ka hria. Inkhawm boruak kha maw. Chu chu hla chang sawitu ah chuan ka rilru awm a ni a. I sawi chuan hla pawh hi engtin nge kan sak nun ang a, engtin nge nung tak a kan zai ang han tih pawh hi han nawr chiam hian a nung thei chuang lo a. Heng hla phuahtute hi thlarau pawlna inspiration dawng a nung tak a an lo phuah vek tawh a ni. Ti hian a nung tawp tawh a ni. Mahse nung tak a sa tur chuan keimah kha a satute zawng zawng, khuangpu pawh kha thiam tak pawn a vaw thei, keyboard pawh thiam takin kan tum thei. Mahse, khami khan a tumtute an dinhmun, an thlarau dinhmun lamah khan thlarau pawlna kha an dawn lo chuan, a lang a, pau ah chuan tian, fel takin kan lang ve thei. Mahse, a chhungril nun ah khan thlarau lam ah kan hul ve riau thei a, a keyboard tumtu, a khuangpu, a zaitu zawng zawng te pawh kha. Chuan kan dinhmun ah khan tuma hriat lo fianrial in Pa ka pawl ṭhin em Pathian, tih a kha kan thlarau dinhmun kha a poimaw in ka hria. Tah chuan a nung em em ang. Chutiang a mi Pathian pawl chung a kan kal chuan maw. A poimaw khawp mai Pathian pawlna, fianrial a Pathian pawlna, Pathian nena, Pathian, Pathian nena lendunna nun a nei a. Poimaw khawp mai a la, a nun dan chu. A nih, kan chhunzawm leh hmain, kan chhunzawm zel hmain hla, Christian hlabu mi kan sak lar vak lo, mahsela nalh deuh deuh, nuam deuh deuh, ti la, sak nuam deuh deuh, kohhran inkhawm ah pawh sak tlak em em, mahse kan sak ngai lo, kan sak loh ṭhin ho kha hla pali panga vel kan sa chhin dawn mi ni ang. Ni e. A hmasa berah 15-na. Aw rinna thu, aw ginna thuk nei le hin. Aw ginna thuk nei le hin, van angelte tawh, hukdamna tuipi sung a thu um en ding. Kha kha ni ta. Pakhat dang hi 42-na. I will sing of my Redeemer, ti ni a. Hi a sap ṭawng chuan in. La pakhat en leng aw, 131-na. Kha, hei hi Mizoram ah pawh kan sa ngai lo a ni. Kan sak tam lo a ni. Mahse, hla nalh em em si a ni a. latna ziak ah ka nei ta, ka chung ah bang tung ziang le le, ka phatna dingin na bawl. Ka chung ah bang tung ziang le le, ka phatna dingin na bawl. Zaipawl hi sei lawk ila, zaipawl ah hin lut lawk ila, zaipawl chungchâng. Hei zaipawl hi kan bial zaipawl kan nei vek a, bial tin chuan kan nei deuh vek a. Tin, kochuam la pawl kan nei deuh vek bawk a. Zaipawl la pawl hi chu i kochuam ah hi chuan in a poimaw pente zing a mi a ti thei in ka gingcha. Tachuan, la pawl sak chungchâng ah hin, a la têl chungchâng ah hin, bang a poimaw em a la têl chungchâng ah hin, enge, a la thupui, entirnan, a hla thlan ah khan in eng hla lam nge thlang sela ṭha ṭhin ang, eng hla lam hi nge zaipawl hian in hla hi thlang ṭhin se, fimkhurna tur a awm em ti vel te kha lungthim ah awm a, helai kha enge nang i ngaidan, la pawl, la têl chungchâng ah, la thlan chungchâng ah? Zaipawl la thlan hi poimaw khawp mai, bial zaipawl in a hla thlan pawh kochuam la pawl pawn maw. Tak khan khawmpui ah te, CKNP kan ti khawmpui ah te chuan, hla han ti deuh et et leh, engemaw han style deuh te kha chu thlan chi ni lo a. Presbytery khawmpui kan ti te, tlem a hymns deuh hlek maw, ri deuh raih mai. A bikin kan Christian hlabu mite te pawh hi han thlang uar ila, hengte pawh hi tihlarna nuam tak a ni a, kan Christian hlabu ah hian hla mawi tak tak te, heng hi a awm a. Keini kan kochuam chhung a kan zai dawn chuan a poimaw ber chu conductor te hian hla hi kan thlang tlangpui a. Kan kohhran thlarau nun tlak dan a zirin hla kan thlan thiam pawh a ṭul in ka hria. Pawn a kan va zai dawn pawn, mi hla lehlin han sak tawp leh mi style a copy a han tih tawp ai chuan keimahni kan sentiment sa kha maw, Christian hlabu hetiang an Christian hlabu ah mite pawh mawi tak tak te awm a. Tun an Christian hlabu mi hi, enge solo in zaipawl pawn a ngai ang tawp hian a ngial ngan in sa ta sela chu, hei hi mawi tak tak hi a awm ve ni. Chuan tlem a, hei hi han ti danglam te ṭhang em aw han ti pawh hian a melody te, a harmony te bo chuang si lo khan maw, tlem a lo ti danglam pawn khami bo chuang miah lo pawh khan in, kei chu han sa pawh ni ila, hei hi chu zalenna kan nei in ka hria a, mahse bo chuang lovin maw, a melody engmah bo lovin tlem a suk danglam neu cha a awm kha chuan a poi lo ka ti maw. Nia, khawmpui kochuam, khawmpui kochuam i hiu a. A chuan i khawmpui nikhua hin thagau lam thupi i nei sek u. Ta chuan thagau lam thupi ah hin, chi chuam chuam in heng hi la pawlte hian a la ngaikhawk hen la, lo en deuh ṭhin sela, entirnan, bial khawmpi ah te a thupui mil deuh hlek a thlan thiamna pawh poimaw in kan hria. Tin, chumi piah lam ah chuan, kan hla sak reng reng ah hian in, a thupui piah lam ah hian bial khawmpui leh Presbytery khawmpui ang chi, Synod khawmpui ang chi ah te hi chuan in hlapui kan ti te, hymns kan ti te, Christian hlabu mi te hi a tam zawk hi chu nei thei hi, anthem hi sak thei a ṭha ka ti a. Tin, a ni lo pawn, hei mi ti vel ah te hi chuan, hla them, hla sentimental, contemporary country kan ti ang te, ma khatiang chi kha chu duh duh pawn a thlan thei a. Amarawhchu hymns kan ti te, leh hlapui tenau kan tih te ho chu bial khawmpui, Presbytery khawmpui lamah hian sa zel thei ula chu hma kan sawn awm mang aw ka ti a. Sawn ngawt ang, hlapui phei chu maw. Khawmpui lian ah maw. Ṭha dawn lutuk chu chu. Nia, chulai chu kan hla ho hi, kan hla thlan hi, entirnan, tuna hla leh chungchang ah te pawh han sawi ta ila, mahnia insawi, kan insawi ka la hriat reng chu Heaven a tel lo vel, Heaven emaw Jesus a tel avanga Christian hla emaw ti ringawt kha awm thei a ni. Kha kha hla leh chungchang ah pawh hian duh duh kha let, kan let deuh tawp zel mai a. Tin kha kha hmasawnna awm loin ka hria a, a hlauhawm bawk ka ti a. Chu hman kan naupan lai, kan naupan lai ti kan tleirawl lai ti le ve khang lang ila, Firehouse ho hla You Are My Religion ti kha ka hria a. Kha kha gospel collection ah khan rawn dah ringawt mai a. Christian hla mawn le Firehouse hi chu gospel band a ni bawk si lo ti ka ngaihtuah, mahse, an hla thu kha You Are My Religion ti kha ni, a hla thu kha hre mang lo khanin, kan lo sa, kan lo sa ve, amaherawhchu hla thu kan en kha chuan, a lo love song em em mai a. Lal Isua chawimawina pakhat mah kha lo awm lo thung a. Ka ti khan, kan hla thlan ah te, kan hla leh ah te hian fimkhur hi a ṭul mang e aw ka ti a maw. Ṭul lutuk kha kha maw, kan thurin nen, kan thurin nen a inmil em, kan thurin nen a in lo em, a biblical em, ti bak ah khan a Trinitarian em? Unitarian deuh kha kan sa ve thei tlat a ni. Ni ve tlat a sin. Rick Price an Heaven Knows ti te pawh kha Heaven a tel avang ringawt khanin, hman deuh kha chuanin kan tleirawl chhuah ve deuh lai kha chuanin, tahan, Pathian hla tur awm ang tluk hial ah te khanin kan han ngai, KTP Hall vel ah te khan hla zir ma te khan an sa lian lian mai a. Mahse, kha chu lo ni thei chiah lo kha lo nia thil hi. Bakah hla kan sak dawn, kan translate dawn hian a phuahtu tu nge, phalna ka la em, maw, ka dil em, ti lai kha a poimaw kha tia maw. Kha lai a ti lo a, mahni copyright kha awm ve vek a. Aw, awm ve tlat a, kha kha. Chuan, mi hla han copy a, track min lo pe rawh, PDF a, solfa nen min lo thawn rawh tia, thawn lo in an la lungawi lo viau zui thei bawk sia. Chuvangin indil hi track te hi 4000, 5000 te lo ni a. A ni deuh to tawh. Khawmaw track min lo pe han ti ngawt zel kha. Lehlam ah chuanin, hen lam ah chuan changkang deuh chu ka ngai ka ti. Bakah track ah khan biakin chhung ah zaipawl in ah kan sak, bial zaipawl te pawh sawi zel ta ila tel vek a. Khatah khan kan track hman ahi, effect guitar nen, distortion, aw, distortion nen maw, a metal kai rawng deuh an han bei chiam. Double bass te nen maw. Nichin a i sawi poimaw deuh chu khang music pawh kha a background chauh a hmang ila, kan zai ahi. Hei hi nasa deuh in lang se, music kha chu min nawr kaltu ah chauh, kha kha chu hmang chauh ila bakah kan track siam dan ah hian church music track ang deuh hi kan siam chi hi a poimaw. Church music han ti chuan khang ang, metal deuh tuna i sawi effect han ti tel chu tel thei tho ang a, fing deuh chuanin kha kha a mix thei ang. Hei, vaiho pawh, vaiho han ti mai la, Hindi film te kan han en chuan Hindustan classical music hi hip hop, reggae tih te nei hian an tel ṭhin a ni. Mahse, anmahni Hindustan music ah kha, kha kha an tel lut thiam em em mai. Keini pawn hemi hi a copy tawp bakah hian keimahni sentiments kan ir awm chhuak music hi, church music te nen hian han hmeh rem, han bel thiam ila chu hma kan sawn ang ka ti. Hma kan sawn ngawt ang. Chuan, bial zaipawl te, kan hla thlan, hla leh chungchang ah te, tin kan hla sak tur chungchang ah te, tin inkhawmpui eng a hmun a occasion a zir a hla thlan thiam te, tin sunna hla ah Pathian chawimawina hla sak daih te kha thil awm thei a nia. Kha pawh kha fimkhur a ngai ka ti a. Tin, heng Easter Sunday ah te, Good Friday te kan zai a, kohhran zaipawl te pawh, Christmas ah te pawh, khami mil deuh hlek a hla thlan thiam kha poimaw ka ti a. Tum khat chu ka conductor lai in ni 26 December ni 26 zan ah kohhran zaipawl ah kha, ni tla ngai lo Zion khawpui ni ka thlanpui a, ka sakpui a. Ka rilru ah kha chuan hemi Christmas hun ah hian mi tam tak, kha mi kum khan mithi kan nei tam a, mi 20 vel kha chhungkua mithi kan nei a, kha vang khanin an lungte pawh leng thei a, chuvang chu ni tla ngai lo Zion khawpui hi kan sak a ngai ni ti kha rilru ah chuan a awm a. Amaherawhchu, kan kohhran upa te khan lo lawm miah lo mai a. Hetiang ang Pathian fakna hun, Lal Isua pian an lawmna hun ah ni tla ngai lo rawn ti dei chu an ti. Khatiang khan a hun leh a hmun a zir a hla thlan thiam kha a pawimawh in ka hria. Tin, tu sawi tur a tam lutuk, kan sawi seng lo a ni ang e. A nih, kan sawi lang lo, ka sawi lang lo ang ka ti, mahse sawi lan ṭha ka ti chu. Entir, kan aw pek dan hi eng nge i ngaidan? Hei, kum 2 chu in awm ta a, zaipawl zai i hria a. Zaipawl kan zai hian kan kuk tlat a ni. U kan ti deuh, kan ti a sâng ah hian kan u tlat mai a. Hei hi a ti tawp thei em? Engtiang nge kan ti tawp ang? Eng hi nge poimaw ang helai hian? Kan kuk tlat ahi, a sâng ah hian. Hei hi, nia, voi khat a han siam ṭhat mai chu har mai thei, mahse, zawi zawi chuan in a ti reh theih ngawt ang maw. Chuvangin, hei hi conductor te an poimaw, tunan vocal training kan tih te pawh hi a ti mi an awm chuan a ṭha tho na, amaherawhchu conductor te hian tunah chuan hei internet khawvel kan nei ṭha tawh a, hengah te pawh hianin voice khami pek dan leh engkim kha a awm vek a, ta ṭang pawhin a inzir theih vek a, conductor te an pawimawh khawp mai a, kan zaipawl kan hruaina ah hian, nichina kan sawi ang deuh khan, conductor te pawh an beng a fin a ngai a, music taste kha an nei tam a ngai a, eng genre nge maw, tlem ah, nichina kan sawi hymns a deuh ah chuanin, khatiang a han, aw han ti deuh ru, ti vel te pawh kha a la mawi thei tho ta, mahse, i sawi kuk chiah kha chu, hu hu ti ang deuh kuk kha chu, kha kha chu a nal lo thei ve tlat mai a. Chuvang, khalai kha nia, hma kan sawnna tur chu nia, head voice leh chest voice hi hman thiam a ngai a, a han sawi dawn chuanin, a basic aṭang a ti loh chuanin. Lo poimaw ka hria, breathing hi maw, kan thaw lak lo hi. A poimaw lutuk. Kan thaw lak lo kha a lo poimaw khawp mai a. Hemi, kan pek chhuah tak ah khan, a wholesale a pek chhuah hi kan ti ṭhin a. Khalai khan wholesale a pe chhuak lo khanin, ren deuh khan a pek chhuah thei ni. Entirnan, hei, a blending, a dynamics hrim hrim ah pawh hian, Lalpa thlipui hi tleh chiam a ti bawk. Lalpa thlipui a tleh chiam a, a ti thei ni. Mahse a ki ngai tho kha, Lalpa thlipui a tleh chiam a, a ti thei bawk a ni. Tin, chutiang lo pawn, Lalpa thlipui a tleh chiam a, a ti thei bawk a ni. Khalai kha kan aw pek dan a zir kha in conductor khan in a hriatthiam, eng hi nge zaipawl tan hin ṭha ang, Lalpa thlipui a tleh chiam a, ti kha nge ṭha ang a, Lalpa thlipui a tleh chiam a, ti kha khaw nge ṭha zawk ang a maw. Khatiang kha, a dynamics kha a thlan thiam a ngai in a hria. Tin, tuna opera type a kha, a sâng ah hian kan sa zel a, kan chin a kuk a kha. A sâng kan ngam lo vang a ni. A sâng kan ngam lo vang a ni ka ti. Entirnan, theihtawp chhuah in zai lang, zai lang chuan in kha kha a awm lo thei. Ka ti ve tlat a. Kan veng thei ang. Aw, maw? Kan veng thei. Kan veng thei em em. Kan fit lo lutuk kan aw hi maw. Chu bak ah zai te hi kan ngaina lo ka ti a. Thil pakhat, zai te kan zai tam lo a ni. Chuvang hla te hei conductor ṭha ni tur phei chun hip hop, rap, engkim a hriat vek a ngai. Engkim eng genre pawh ni sela, a hriat vek a ngai. Hymn chauh a duh tur a ni lo, gospel chauh a duh tur a ni lo. Hip hop thleng in, contemporary, country, engkim kha accept vek thiam tur kha chu ngai. Tunan englo an sawi deuh ṭhin khan, hei, enge, leader chu reader tur a ni an han tia, reader chu leader a ni ang an tia, mahse collective reader a nih kha chuan a ropui lehzual a ni. Chuvangin a ni conductor kan tih te pawh hi collective conductor, engkim music taste khawi pawh kha ngaithla tamin hre vek se, a zaipawl te kha a hun leh a hmun a zir khan kha kha amah khanin a expose ang a, a zirtir thiam thei dawn ni. I sawi ang khan pakhat ringawt a tui tlur hi chu hei hi chu hmasawn lohna pakhat a ni ve thei deuh em maw? Zaipawl pawh ṭha thei lo, wholesale tawp kha ni mai. Wholesale tawp kha. Sawi tur a tam hle mai. A dang a kan pha mai dawn ni tawp. Dang sawi lo, kan sawi zo thei lo. Tawp ber atan zaipawl chungchang ah, zaipawl hi a biblical i ti em? Zaipawl hi a Pathian thu em? Kan Bible ah te hian zaipawl chungchang hi kan lo hmu reng em? A nih leh, chumi chu engtinge zaipawl hi tunai nasa hian kan kohhran hian kan uar a ṭha em ti lai vel a tawpna han sawi ta ila. Ni e, zaipawl hi a tlangpuiin KKP ṭhalai ho te kan ni tlangpui a, kohhran hi ṭhalai ho te hi awm ta lo sela chu kohhran hi kan thlarau nun te, kan inkhawm boruak leh kan kal hrim hrim, kan kochuam a hi chu ṭhalai te awm lo sela chu a harsa dawnin ka tia. Ṭhalai te hian kochuam hi a ti kang a maw? Chumi ah chuan a biblical em em mai ni. Biak in phei hi chu music school dang ah pawh kal lo mah ila, kohhran hi a biblical tawh a, Pathian din a nia. Chuvangin kochuam chhung a zaipawl leh khang ang music ti reng reng hi chu school ropui lutuk ah an kal i ni tawp mai ni. Tah chuan music thlahtu bul chu Genesis ah kan hmu a, Jubala a ni a. Khat aṭang a kal zel khan Solomon a te pawh zaipawl kha a turu lutuk, temple ah khanin a hire tawp zel. Zaipawl an lo zai tawh chuan Thlarau Thianghlim chhum angin chhah tawk khanin a rawn tla thla ṭhin a ni chu. Hmun dang ah te pawh kan hmu tho vang a. Chuvangin an biblical zia chu Lal Isua lo pianin van zaipawl maw, chungnung ber ropui rawh se, an rawn ti, an rawn sa hem hem, a ropui ngawt ang. Khawvel tawp hun ah pawh vantirhkoh au thawm nen, tawtawrawt ri nen, zaipawl leh rimawi a lo awm dawn. Chuvangin rimawi zaipawl hi chu, hei hi chu thlarau in a ken biblical tak a niin ka hria. Kei a tawpna atan kan sawi duh lai chu ka lai khan a biblical zia kan hria. Chuti rual chun Joel a bu ah khan engtin nge ti kha, in inkhawmpuite hi ka hua, in zaipawlte hi ka ning a ti a ni. Eng nge Pathian hian kha kan zaipawl kha biblical em em si kha ngati nge ning tlat? A chhan tak chu mihring hian mihring tih lawm kan tum ṭhin. A lo ngaithlatute tih lawm kan tum ṭhin. Pathian kan fak lo a ni. Pathian fakna, Pathian fakna tak tak thinlung chu nei lang chu mi pawn min sawisel pawh ni sela, mi'n kan thiam lo zia, kan thiam zia pawh ni sela, sawi pawh ni sela, keimahni tan chun awmzia awm lo. Pathian kan fakna rilru tak tak a nih chuan Pathian a ropui zel dawn a ni. Chu chu keimahni hianin mi thiam min ti se kan ti lutuk a, zai ṭha min ti se kan ti lutuk a. Chu chuan thlarau a keng lo a ni. Chu chuanin kan zai hi a ti nung thei ta lo a ni. Chu lai tak chu an va thiam ve an ti a, a tawp te. An va thiam hle mai, zai thiam hle mai, an kichai ni mai. Chu lai chuan engtin nge zai a nun theihna tur kan tih chuan a focus hi Lal Isua ni dawn a ni. Chumi piah lamah chuan a hla thu hian keimahni hi min ei zo phawt tur a ni. Chulai chu keimahni min hneh phawt anga, min hneh hnuah midang a hneh ve chauh ang. Thiam takin mi thinlungah hnathawk thei loin a awm thei ve tlat mai ni. Chulai chu zaipawlte chungchang poimaw lutuk chu lai chu maw, i sawi ang khan poimaw khawp mai. Competition anga zai hi kan tam deuh ta em ka ti. A chhan chuan han zai a, hi, ha, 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 nalh tum leh lutuk, dim lutuk. Zaipawl reng reng chu, kochuam zaipawl chu a ring tawp mai turin ka hria. Temple zaipawl Solomon a ten an han zai a, zawi si se in ka ring lo reng reng. A puak thuk thuk in ka ring a, a ring apiang chhandam an ni ang ti khan e. Chuvangin kan zaipawl kha a ring hle turin ka ngai ve tlat. Tun ang lai chuan style lutuk, competition lutuk, competition i sawi ang khan kan ni lo. Pathian fak chawimawina thinlung nei ila, ka zai hian thlarau mi thlarau nun engzat nge ka chawm, ka kochuam hi, ka kochuam thlarau nun hi kei zaipawl hianin ka chawm em maw? Khalai kha a poimaw. A tui awm lutuk a, kan mu hman lo ang kan sei zel chu. Tawp thei dawn lo. Ti hla kha han zir leh lawk ila tawh. 477-na kha han sa leh lawk ila. Hei hi thilpêk hla a ni in ka hria. 477 maw? Ama chu malzawlna ka hi, ka dam lam lo suk tawh ahi, ka mamaw tin cheng ei hun petu Lalpa chu bang hem ka piak thuk ding? A thilpiak gensenlote ziakin Lalpa chu bang hem ka piak thuk ding? A chapa hial hilo a ei petu Lalpa chu bang hem ka piak thuk ding? He lai thilpêk lâkkhawm laite'n, thilpêk dawl laite'n sa ṭhin ila chu a inhmeh viau in ka ring a ni. 481-na tawpna'n, he hi Christian sungkaw hla a ni a. In hon a tam a, he lam ah chuan in te kan hawng a, in luahna hun te kan hmang ṭhin a. A zon committee pawn a tihpui ṭhin a. Chuvang chuan he hla hi in luahna ni ah te han sa ṭhin thei lang chuan a ṭha viau in ka hria a ni. Hung chêng in aw ka insung un, hepitu Lalpa tiang, sungkuanpui pa pen hung hinla, kei bul a hepi chang. Kua in lena la chênna chu, pawm nuam tawm bûk hile, limna le muanna a chang se, van malzawlna lul tawh. Awle, kan Christian Hla Bu ah hian hla nal deuh deuh mai, hla ṭha deuh deuh sak ngailo kan nei a. Ningkum hmasa lam aṭang khanin kan Administrative Secretary te, kan Pastor te, kan upate'n ṭhahnem ngai takin musical festival, musical meet te nei in hla zirna hun te kan nei a. Tin, Central KKP, Central KKP lam pawhin hla 20 te hun tel tawkin hla zirna hun te a ti a. Chutiang chuanin Christian Hla Bu hi tunah hian kan revise a, kan revise mek a, ṭha tak in zir ila, kan thiam loh hi thiam tum ila. Tachuanin Pathian hianin heng kan Christian Hla Bu hi nasa takin a la hmang zel dawnin ka ring a. Pathian inpuanna tak tak a ni a. Chuvang chuanin kan hlate hi zir tam ila, hla ṭha tak tak kan sak ngai loh kha tam tak a um a ni ti kha kan tarlang thar leh duh a ni. Le hi kan hun kan lo ti tawp dawn tawh ang a, a tawpna tan New Lamka Pastor, Pastor Nicky Lalremmawi hin hla pakhat solo in min han neisak ang a, chumi a sak zawh hunah chuan helai kan program chu a tawp nghal mai dawn a ni. Tunah amah i lo sawm ila, a fakna hla, Pathian fakna hla sa turin sawm ang le. Hla sak tur hi Tunlai Covid-19 lai ni bawk a, phuah thar han ti la thar lutuk em em chu ni tawh lo mai thei a, mahse a la thar ve tho a, keyboard nen kan han zir hman chiah lo a, chuvangin holo nen hianin kan han zai dawn a ni. Ringtu zawng zawngte u, tunlai hun hi thlir teh u, tawpna ni a hnai ta e. Pa hun tiam a thleng dawn ta, tlu tawhte thaw har a hun ta, muhilte har a hun ta. Chumi mun a kan chawl tawh a, tlansate nen rual in beramno chu kan fak tawh a, lawmna chuai tawh lo mun a kan chawl tawh a. Chumi mun chu thleng turin lei nun hian kar min dan a, lei hreawm hi chhuahsan a, van in nuam chu thleng turin tlu tawhte thaw har a hun ta, muhilte har a hun ta. Chumi mun a kan chawl tawh a, tlansate nen lungrual in beramno chu kan fak tawh a, lawmna chuai tawh lo mun a kan chawl tawh a. Chumi mun a kan chawl tawh a, tlansate nen lungrual in beramno chu kan fak tawh a, lawmna chuai tawh lo mun a kan chawl tawh a. Awle, in zavai chung ah in lo thlir avangin kan ṭhian dun in lawmthu kan sawi mawlh mawlh e, Lalpa'n kan za tan malsawm raw se. Amen.